Part of our marine program involves working on the marine plastics issue through a project we call MARPLASTICCs, which is a project with 4 major pillars, building knowledge products to understand the issues at a national level, looking at the policy and policy options for managing solid waste and plastic, looking at capacity development around solving complex issues relating to plastic waste. And that's where we talk about the circular economy projects. The MARPLASTICCs has invested in piloting a number of projects. In Asia, we work in Thailand and Vietnam. And in Thailand, the project that we support is in Ranong province. The IUCN Foundation was founded in 2005 after the tsunami, and we financed the construction of a primary school on Koh Lao for young Moken. And now, 15 years after, we have young adults or teenager Moken that most of them don't have ID cards, and our goal is not easy for them to find a job. So our goal was to provide them with some job opportunities. And our first idea was, okay, maybe we could set up a vocational school. And teach them, how to work with buying or selling waste, to sell recyclables. And that was our first goal. And we met with Dr. Somthai, the founder of Wongpanit. So we went to Phitsanulok, followed his training course, and then decided with 5 Moken, from 5 young Moken. And then we decided to start the project in Ranong. So we rented a warehouse in Ranong and started the project as a Wongpanit franchise, so buying and selling waste, as a Wongpanit franchise. ซึ่งที่วิสาหกิจชุมชนเพื่อสิ่งแวดล้อมที่เราทำกันอยู่นี้นะครับคือเรามีเป้าหมายในการลดขยะโดยเฉพาะขยะทะเลนะครับโดยเฉพาะพลาสติกนะครับซึ่งเราก็จะรับมาทั้งในส่วนของฝั่งระนองแล้วก็ส่วนของเกาะซึ่งณตอนนี้ที่เราทำอยู่ก็จัดเป็น 70% อยู่บนฝั่งระนองและ 30% จากเกาะครับ The first issue was that there is no value in this ocean plastic. Nobody wants to buy it. So, and to start a project, you need a buyer. It's not that difficult to buy, to find waste or to collect plastic, but if you have no buyer, it's not worth starting the project. And so 2 years ago, I met with Javier Goikeneche, the founder of EcoAlf in Bangkok at a conference. And EcoAlf is a Spanish sustainable fashion brand. So Javier told me, okay, it could be a good idea to work together. So I said, okay, great, that's fantastic. So we can start the project. So we have now, we can collect plastic, and we have a buyer, and make some products, t-shirts or shoes, with those bottles. Its objective is to improve circularity in terms of the PET and nylon plastics, which are commonly found in the marine environment. And we're looking at systems where we can incentivize the retrieval of these plastics, that they can be upscaled and used in new products. And this is the contribution, looking at models that can reduce the amount of plastic in the oceans and in the coastal areas. Yeah, my first idea was, okay, we are working with the Moken, with young Moken, they're fishermen. And we have these plastic issues, all over the world. And the goal was, okay, let's try to connect, the Moken and the plastic pollution, and to find a solution. ได้จากที่เกาะกับที่นี่ก็คือแตกต่างกันก็แบบที่เกาะก็แบบบางครั้งก็ไม่มีอะไรเลยครับรายได้ก็แบบที่นี่ก็ยังมีรายได้ตลอดความท้าทายในการทำโครงการนี้นะครับหลักๆแล้วก็น่าจะการเข้าไปให้ความรู้กับชุมชนกับชาวบ้านเองที่ว่าเราดำเนินการอะไรอยู่แล้วเราต้องการที่จะมีเป้าหมายอะไรในอนาคตนะครับก็คืออยากที่นอกจากที่จะให้ทางชาวบ้านหรือตัวคนเก็บเองเนี่ยเขามีรายได้เพิ่มแล้วยังอยากจะให้เขามีองค์ความรู้ด้วยว่าเขาจะต้องคัดแยกขยะยังไงแล้วก็ลดขยะยังไงในชุมชนแล้วก็ในสิ่งแวดล้อมครับมาวันแรกๆมันยากค่ะแยกไม่ถูกเพราะว่ามันหลายประเทศค่ะแต่ต่อไปเรียนไปก็ดีขึ้นไม่ได้ยากแล้วค่ะธนาคารขยะเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเริ่มมีก็ปี 2561 ที่ทางคุณมิเชลนะคะร่วมกับทางวิสาหกิจชุมชนได้เข้ามาพูดคุยผ่านทางผู้ปกครองของนักเรียนนั่นคือค
คุณลุงเท่งอันดามันนะคะซึ่งท่านเป็นผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ท่านดีลตัวนี้อยู่กับทางคุณมิเชลคราวนี้เนี่ยทางคุณมิเชลก็ได้มาขายไอเดียว่าต้องการที่จะให้ทุนในการที่จะก่อสร้างธนาคารขยะซึ่งตรงส่วนนี้ทางท่านผู้อำนวยการท่านก็เห็นดีด้วยเพราะท่านมองว่าการที่จะทำอะไรให้ยั่งยืนเนี่ยเราจะต้องมีสถานที่ในการดำเนินงานที่ชัดเจนแล้วมันจะทำให้สามารถคงอยู่ได้ค่ะเหมือนกับว่าในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมักจะมีขยะอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นกล่องโฟมกระดาษเอกสารหรือว่าสมุดหนังสือที่ว่าเราไม่ใช้แล้วขวดน้ำพลาสติกจากที่ว่าเราจะใช้ในการทิ้งถังขยะไปโดยที่ว่าปล่อยให้มันไร้ค่าแล้วก็นำกลับมาพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนรูปแบบในการนำมาขายหรือว่าเราจะปรับเปลี่ยนเป็นการสร้างเสริมรายได้ให้กับตนเองค่ะสิ่งที่เด็กมาเล่าให้เราฟังสิ่งที่ผู้ปกครองมาเล่าให้เราฟังเมื่อวันที่เราเรียกประชุมผู้ปกครองหรือการที่เราลงไปเยี่ยมบ้านเขาให้คำชมเชยกับทางโรงเรียนมากเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยกลับไปเนี่ยขวดทุกประเภทจะแยกหมดเลยและล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะใส่ถุงเพื่อที่จะมาฝากที่โรงเรียนและเมื่อได้สตังค์เขาก็เอาไปออมเอาไปฝากที่ธนาคารโรงเรียนหรือแม้เอาไปหยอดกระปุกที่บ้านมันหนูเห็นขยะตอนที่ต่างๆหนูอยากให้เคลียร์ทุ่มหมดเพราะว่าพวกหนูทำอยู่ที่นี่แยกขยะเก็บขยะน่ะรู้สึกไปเจอที่อื่นน่ะหนูอยากให้เก็บหมดเลยค่ะ So for the last 12 months, because the project started, let's say, last January, and we have collected more than 130 tons, and so I think we are quite proud of this achievement because, 1 year ago, we're starting almost from scratch. So I think it's, we're quite happy about this achievement, yeah. So one of the things that we've learned in the project, in the Jan and Oscar project here in Ranong, is that people need incentive and understanding in order to be able to take part. In fact, most people wouldn't see plastic as having a value, or they may only see that the water bottles, the PET bottles have value. So part of the discussion is about creating that understanding that in fact plastic is a material that can be used again and has a value. And to do that, we're really looking at making those market connections. Because if there's a price on the market, if there are products being demanded that use recyclable plastic, then there will be a constant and stable demand and price for recyclable materials. So yeah, plastic pollution is a very serious issue, and I think recycling is not the goal, the final goal. Recycling, we need to educate the young generation and also adults, to use less plastic or to teach them how to recycle, that plastic has a value, and it takes time. Yeah, it takes time, and but for sure education is also an important part of for work, at the foundation, and we need to educate the young generation, and yeah, that's also one of our goals. Yeah.